Le Paspédiaque s'éveille. À peine l'aube glisse, ses premières lueurs sur l'infini mouvant, que l'un des vieux pêcheurs du faubourg déjaillisse, sa voilure ondoyante au souffle âpre du vent. Incliné sur le flanc, le coquet bateau scie, avec un clapotis gai comme le réveil, battant la marche à toute une blanche flottille qui cingle, alertement, le cap sur le soleil. Un groupe de vaillants s'en va jeter les lignes, au mi-temps de la baie où mord le poisson franc. Les voiles au lointain semblent des vols de cygnes, traînant l'ombre de leurs ailes sur le flot blanc. À 100 brasses du pied, un 3-mâts pareil. Au bocage, l'oiseau prélude sous le pin. Soudain, un bruit de chaîne arrive à notre oreille. Le vieil éclaireur vient de jeter le grappin. Aussitôt 12 boats mouillent leur ancre à la ronde, et les crocs appâtés vont replongeant, et l'on tire à foison de la vague profonde les voraces haddock aux nageoires d'argent. Quel frétillant amas de chair vertigineuse! Tout un banc tombe aux mains des Paspéas adroits, et lorsque midi luit sur l'onde moutonneuse, la flottille gaiement revient au barachois. Leur cargaison livrée au maître de la grave, en hâte pour dîner, tous rentrent sous leur toit. Au moment de trancher le pain-bis, l'aïeul, grave, et le front baissé, fait sur l'entame une croix. Après un court repas, ces hommes forts et braves, qui tout à l'heure encore narguaient le gouffre amer, en gerbe jusqu'au soir courbé sur les emblaves, et les lourds épis de blé qu'ils métivaient hier. Leur cœur constamment flotte entre l'onde et la terre. En labourant le sol si calme des aïeux, ils songent, inconstants, à quitter la jachère pour courir sillonner les flots tumultueux. Pendant que la senteur de la glèbe les grise, sur l'épais gazon vert ou le long guéret brun, ils rêvent de humer le varech dont la brise ce matin leur soufflait l'âcre et subtil parfum. Fascinés par la vague, ils raillent la science, qui voudrait enrichir leur terroir appauvri. Et l'attrait des guérets que leurs mains ensemencent leur fait presque haïr la mer qui les nourrit. À chaque aube nouvelle, ils partent pour la pêche. Tous les soirs, dans les prés que Dieu seul irriga, ils mouillent de sueur la faucille ou la bêche, et bien rares pour eux sont les jours de dégras. Pour les eaux, leur adresse égale leur courage, et, quand le vent glacé d'automne bat les flots, il est beau de les voir manœuvrer sous l'orage. Arvor n'a jamais eu de plus fiers matelots. Leur nerf d'acier les fait triompher des tempêtes. À nul de ces pêcheurs le suet n'est fatal. Une longue vieillesse auréole leur tête. Tous s'éteignent tournés vers le grand banc natal. Entourés d'êtres chers, entre les bras du prêtre, ils meurent, résignés, sans crainte et sans remords, près des premiers sillons tracés par un ancêtre, dans les obscurs logis où leurs pères sont morts. Ils reposent en paix dans leurs fosses profondes, à l'ombre du clocher qu'ils avaient tant aimé, bercés dans leur sommeil par le souffle embaumé, qui caresse en passant les coteaux et les ondes.